Deo ilolo ikim tau panua toa ngada ne tanoeai, ta ilongean Inat toa kelede oa, ta oangga sai lolo matua ngan ei, eine ga irangrang ngan iduaea mao. Be ei ga ibada madonga kemi somisomi ga ilalala ga ila. Ngansa Deo isula Inat ga inam tanoeai ngan pamadidnga gid ngan posanga mao, be isula ei ga inam ngan badanga gid mulian. Labone, panua bunoringring busa tau tinasnasi Iesus Kristus. Ngan Deo ele laulau, panua pange tibode ato kemi ngan Iesus. Be ninipunga ga oaine inam pan ato kemi ton Iesus Kristus, Lukas ibode. Tiopilus, gau nagal nanan ngan Iesus Kristus aea posanga toa ngada ne pan mugaeai ga inam. Ta gau nabode ninipunga ga oaine inasi edap tutui ga inam. Toa bedaoa ta eao ga oatai kemi mambe Iesus aea posanga toa tipaoatai go ngan, eine tautaunga. Ngan ado toaiua, Kaisa Ogostus ei maron kapei ngan tibur toa ngada oa Rom, ga Erot ei madidnga ngan tibur Iudea. Deo isula anggelo Gabriel ga ila ngan tuanga ede ieda Nasaret, ta ila pan taine blala ede toa ilup toman ngan eaba eta maitne. Be taine blala toa ne ieda Maria. Be anggelo ikeo pan, "Mataud mao. Deo ilolo marum ngan eao. Ega, eao ga apam ta popo gergeu aranga, ta eao ga oato ieda Iesus." Eine ga madongan? Nalup toman ngan eaba eta maitne. Itautau Tutui ga isulug ga inam pago. Tota gid panua ga tiuato gergeu toa eao ga popo ne ei Deo Inat. Ele naurata maron aea ga irangrang ngan kus mao. Io, Maria idae ga ila pan isobo Elisabet ngan tuanga ede ngan tibur kapei Iudea. Be Elisabet toa ei pade iapa. Ado kemi, Elisabet. Maria, Maria! Deo ikado kemi tau ngan eao ga ngan gergeu toa eao ga popo na. Ngansa tangag ilongo lem ado kemi pagau, ta gergeu toa apageai ne tinig igelgel ga idug. Napakuru ngan Maron, be tinig igelgel ngan Deo toa ibada gau mulian. Labone ga muriai ga ila, gid panua toa ngada oa ga tikeo ga Deo ikado kemi tau ngan gau. Ngan ado toaiua, Kaisa Ogustus ei maron kapei ngan tibur toa ngada oa Rom. Be idol ele apu kapei ede ngan badanga panua toa ngada ne edad ga idae ngan laulau. Tota panua toa ngada oa tiluagid mulian ad tuanga ipuiai ngan tibode edad. Be Iosep gisirua Maria tila ngan tuanga Betleem ngan dolnga edad ga idae ngan laulau pade. Maria toa tisio ei ngan oainga Iosep, be ei iapa. Be luma kaluae aea iuon tau ngan gid panua. Tota tidio tieno ngan tibur togid bulmakao. Be gid panua edengada timamado saupuiai, be timariala ngan led sipsip bong. Io, anggelo ton Maron iuot pagid, be taranga ton Maron ibalil ngan gid. Tota timataud kapei tau. Labone ngan Devit ele tuanga, taine ede ipopo gergeu aranga. Gergeu toa ne ei Kristus, ami Maron. Tota manmanae ga tila ta tigera Maria ga Iosep ga gergeu toa ienono ngan bulmakao mulid eaneannga aea. Io, tigera ei ga kus, tota tipaoasasa anggelo ele ato kemi ngan gergeu toa ne. Be Maria imata nanan danga toa ngada oa ta idol ga ienono iloleai. Io, tipalu ei ta tiuato ieda Iesus. Ga kus ta tila Ierusalem ngan dolnga ei ga idae Maron ibageai. Io, Itautau Tutui ipaola posanga pan eaba ede ieda Simeon, ngan ei ga imate maitne, be igera Maron ele eaba toa tiuato ei Kristus. Maron, labone oangga namate mambe eao keo pagau ngan, eine ga lolog itarui. Nagera gergeu toa eao sula ei ga inam pagai toa ngada ne ngan badanga gai mulian. Deo ikado kemi tau ngan gimi. Io, Iosep ga Maria tikado danga toa ngada oa mambe Maron ele apu ikeo ngan ga kus, ta tiluagid mulian led tuanga i Nasaret. Io, ngan Iesus aea rai 12, tila ngan eaneannga kapei Pasova aea mambe somisomi tikakado. Io, eaneannga toa oa kus, ta itama ga itna tiluagid mulian led tuangai. Be tiuatai ngan Iesus imamado maitne Ierusalem mao. Io, tiliolio ei ga mao, tota tipul gid mulian ga tila Ierusalem. Be ado tol muriai, ta tiuot ngan ei toa Deo ele lumaeai. Be imamado rabu ngan gid kapeipei paoatainga ad, be ilongolongo led posanga ga ibetabeta gid pade. Be panua toa ngada oa tilongo ele posanga timatala kapei ngan ele oatainga ga ele kolinga led betanga. Natug, ikamado eao kado toa bedane ngan gai? Gairua tamam lolomai ede ga ede be iloilo go. Ikamado ga iloilo gau? Gau manta namamado Tamag ele lumaeai, be gimi aoatai mao, na? Ga kus ta Iesus ila toman ngan gid ta tiluagid mulian Nasaret. Be Iesus itub ga idae kapei ga ele oatainga kapei, be Deo ikim ei tau, ga gid panua tikim ei pade. Ngan ado toaiua, Kaisa Taiberius ei maron kapei ngan tibur toa ngada oa. Be Pontius Pailat ei gavana ngan Iudea. Ga Erot ei madidnga kapei ngan tibur Galili. Be Anas ga Kaiapas timugamuga ngan naurata tenainga aea. Io, Deo ele posanga iuot pan Ioanes toa imamado ngan tibur Naolka. Tota ila ngan tibur toa ngada oa boloma ngan eau Iordan ta ipaola posanga pagid ipom. Gimi manta apul lolomi ga abada paliliunga, ta Deo isamum lemi kadonga sasat. Mambe laulau ton Aisaia ikeo, "Ngan tibur Naolka, eaba ede ipotalai ta ikeo ga, 'Gimi manta asaoa Maron ele edap ga apatutui kemi.'" Gid bereo toa ngada oa, manta aket gid ga tisulug, ta apaon gid baba dubuiai. Be gid edap ikonggekongge, manta apatutui, ga edap isaoa idio ga idae, manta aris ga iuot kemi. Tota gid panua toa ngada ne ga tigera saoa danga Deo ga ikado ngan badanga gid mulian. Gimi mota ele gergeu. Be gai ga akado mado? Oangga sai aea barke ga rua, manta ipan iuae ede pade toa ei aea mao. Oangga sai aea annga ienono, manta ikado toa bedaoa pade. Eaba paoatainga am, gai aboko am badanga takis, be gai ga akado mado? Adada sapaean gid panua led pat mao. Be gai? Gai ga akado mado? Irangrang ngan apamataud gid panua ga abada sapaean led pat mao, ga apamadid gid ngan posanga sapaean mao pade. Be saoa olnga gimi abada, manta tinimi gelgel ngan. Keo pagai, eao Kristus na? Gau napalilu gimi ngan eau, be eaba ede inama muriai ngan gau, ei iura kapei ngan gau. Gau narangrang ngan nalua ei ngan ele su aea polanga mao. Ei ipalilu gimi ngan Itautau Tutui ga dinga. Ei ikisi ele duduinga kapei, ta ilelean gid sakirkir toa ngada oa ienono ngan wit. Ei ga isuk gid wit itautau kemikemi ta idol ngan ele luma wit aea. Be Iesus pade inam ta ibada paliliunga. Tota Itautau Tutui ipul ei ga iuot mambe man barur, ta isulug ga inam pan. Be babanga ede isulug buburiai ga inam ta ikeo, "Eao gau Natug, gau nakim go tau. Tinig igelgel ngan eao." Io, Iesus aea rai mambe 30, ta ipei ele naurata. Io, Iesus itnan eau Iordan ta iluai mulian ga inam, be Itautau Tutui iuon ngan ei. Inasi Itautau Tutui ilinge ta ila ngan tibur naolka. Ta imamado toa eoa irangrang ngan aea ado 40 pange. Be eaba paeamao itoba pabuobuonga ei. Be ngan taun toaiua Iesus ianan ga eta mao, ta muriai ngan gid ado toa oa ei pitoreanei. Ta Satan ikeo pan bedane, "Oangga eao Deo Inat, posa ngan pat toa ne ta iuot am bret." Deo ele laulau ikeo ga, "Panua timamado kemi ngan eannga bret kekelen mao." Ga kus ta Satan ibada ei ga tila ngan tibur ede gadae tau, ta ipasolan ei ngan tibur togid mamaron kapeipei toa ngada ne tanoeai. "Gau ga nadol tibur toa ngada ne toman ngan aea danga sisid kemikemi ga idae bagemeai. Tota oangga eao kor aem ta soa gau edag, eine danga toa ngada ne ga iman lem." Deo ele laulau ikeo, "Manta soa Maron Deo ieda kekelen ta kisi ei kekelen ele naurata." Idio ta ibada ei ga tila Ierusalem ta ipamadid ei gadae Deo ele luma kapei ipaoeai. "Oangga eao Deo Inat, ta dug ga sulug. Ngansa Deo ele laulau ikeo bedane, 'Ei ga iposa matua pagid ele anggelo ta matad kikisi go, ga tisoa go ngan baged, ngan kado ta pateta igal aem.'" Deo ele laulau ikeo ga, "Eao toba Maron Deo padam." Io, Iesus ila tuangai Nasaret toa mugaeai imamado ngan ga irangrang ngan idae kapei. Ado kemi. Ado kemi. Be ngan Ado Earainga aea, ila idudunga ngan luma raring aea mambe somisomi ikakado. Io, titumian laulau ton Aisaia, eaba toa ibada Deo iaoa, ga ila pan. Maron Itautau Tutui ta ienono pagau, ngansa itok bude kemi ga idae ngan gau ngan sionga gau ngan palongonga ele ato kemi. Ta gid panua matad susu ga tigeragera pade, ga gid panua ad kadonga kulupulupu ga timamado kemi. Be napalongo gid panua bedane, Maron ga ilolo kemi ngan ele panua. Posanga toa naoato pagimi labone, ta iuot tautaunga." "Posanga iuot tautaunga? Kristus kekelen ga iparangrang posanga toa ne." "Gau naoatai, gimi aoangga akeo, 'Kado uisinga eta iuot am tuanga ipuiai mambe gai alongolongo eao kakado Kapernaum.' Nakeo tautaunga, panua tinid igelgel ngan eaba ibada Deo iaoa ele tuanga ipuiai mao." Ngan posanga toa ne Iesus ikeo ga ei Kristus. Be gid panua Nasaret tikim ei mao ta tidada ei ga ila imadid perper imatai toa led tuanga idigeai, ta tiuangga titado ei ga isulug. Be ei ilalala rabu ngan gid ta itnan gid ga ila. Io, isulug ga ila ngan tuanga Kapernaum, ngan tibur kapei Galili. Ngan taun toaiua, gid Rom timan madidnga ngan tibur toa oa, ngansa tiasal gid Israel ngan paraunga. Ta gid Israel tisangasanga Kristus inam ta ipola gid ga timado Rom bagedeai mao. Gaisala kemi, Saimon. Irangrang ngan sarung oaga ta itnan lab ga iuot kauteta? Goibe. Maron, eao la padam, posa pagai. Be gid ipom tigong ei ngansa tiuangga tilongo Deo ele posanga. Ta idio imado oagaeai be ipapaoatai gid ipom. Ado ede Parisi ede ga eaba takis aea tidae ga tila Deo ele lumaeai ta tiraring. Parisi toa iraring ga bedane, ‘O Deo, naposa kemi la pago, ngansa gau mambe panua lublubnga ad mao, ga panua kadonga sasat ad mao, ga panua led kadonga arala mao, ga mambe eaba toa ibada takis ne mao pade. Gau naplese annga parua ngan wik keledengada, be somisomi natenai pat kapei ga ila pago.’ Be eaba takis aea maeamaea ei ta ibin igogo ta ikeo, ‘O Deo, lolom isat ngan gau. Gau eaba kadonga sasat ag.’ Io, eaba takis aea iuot tutui Deo imatai, be eaba toa ede pade oa mao. Sapadua tisoa edad ga idae, Deo ga idol edad ga isulug. Be sapadua tidol edad ga isulug, Deo ga isoa edad ga idae. Tota ga la siliai ta atado lemi puo ga isulug ngan badanga ia.” “Maron, bong dodol ga irangrang ngan gaisala, gai abokoboko toa bedane, be abada ia eta mao. Be ngan eao lem posanga, eine gai atado gid puo ga isulug. Iems, Ioanes!” Iems, Ioanes, manamana, bada oaga ga inam ta alua gai. Gai arangrang mao, bagemai iuono. Ta tinonoi oaga toa rua oa ngan ia ga tiuangga timadi. Be Saimon Petrus igera bedaoa ta ikeo, “Maron, la aluai ngan gau, ngansa gau eaba kadonga sasat ag.” “Mataud mao. Toa labone ga ila, eao ga babada gid panua ga tinam pagau.” Alongo leg posanga ta aot ngan madonga kemi. Labone Maron ta boloma. Manta ailoilo ei ta ababa ga ila pan. Sapadua tikado kadonga sasat, manta titnan ga iduaea. Manta tipul gid mulian ga tinam pan Maron. ta ei ga ilolo isat ngan gid, ta isamum led kadonga sasat. Oangga akado bedane, eine ga lolomi itarui ga tinimi igelgel. Ei ta inam ne? Io, madidnga kapei ngan luma raring aea ieda Iairus inam pan ta ikeo, "Iesus, naeansaban go, lolom isat ngan gau. Natug taine aea rai 12 iuangga imate. Nam, ta la leg lumaeai." "Natum taine imate o." "Iesus!" "Paieiei eaba paoatainga pade mao." "Mataud mao, lolom matua kekelen ta ei ga iuot kemi." Io, tiuot Iairus ele lumaeai, be Iesus ibada Petrus, ga Ioanes, ga Jems, ga gergeu itama ga itna kekelegid tidudunga toman ngan ei, be eaba eta pade mao. Be gid ipom titangtang ngan ei. "Atang mao. Ei imate mao, be ienono." "Gergeu, ker ga dae." "Abada annga eta inam ta ian, be akeo pan eaba eta ngan danga iuot ne mao." Ga kus ta Iesus iuot ga ila ta igera eaba ede ibabada takis, ieda Livai, imamado ngan luma takis aea. "Nam nasi gau." Idio ta ado ede, Iesus ikeo ga iraring, ta idae ga ila lusiai. Be ngan bong dodol toaiua, ei iraring ga ila pan Deo. Io, gaisala rumaruma ngan ado sae, ta ibaba ele aluagau ga tinam pan, ta isio 12 ngan gid, ta iuato gid ele panua ato ad. Edad ga bedane: Saimon toa iuato ieda ede pade Petrus, ga Andru toa Saimon itar kakau, ga Jems, ga Ioanes, ga Pilip, ga Bartolomeus, ga Mateus toa ieda ede pade Livai, ga Tomas, ga Alpius inat Jems, ga Saimon toa tiuato ei Selot, ga Jems inat Iudas, ga Iudas Iskariot toa muriai idol Iesus ga idae aea miri itamatama bagedeai. Io, Iesus imata ila pagid ele aluagau ta ikeo, "Kemi tau ngan gimi panua toa lemi danga eta mao, ngansa gimi ga amamado Deo ibageai. Kemi tau ngan gimi panua toa pitorean gimi labone, ngansa Deo ga ipan gimi ga apamisum. Kemi tau ngan gimi panua toa atangtang labone, ngansa gimi ga anginging. Kemi tau ngan gimi iuangga panua tikado paeamao ngan gimi ngan gau edag. Manta adugduga tinimi gelgel, ngansa gimi ga abada lasunga kemi tau buburiai." Be eaba ede iparpar pan iuae ngan ikoli mulian aea gigi, be eaba oa ele pat pidaede mon. 5, 5, 51. Leg pat tota tedane. Be leg pat padengada sida? Be gimi panua toa lemi danga sisid busa, lemi danga kemikemi tingelgel aea abada ga kus. Be eaba toa ne itin ngan pat aea badanga mao? Kado ei mangamanga. Be paeamao tau ngan gimi panua toa anginging labone, ngansa gimi ga lolomi isat ga tangtang. Be gimi panua toa alongolongo leg posanga, gau nakeo pagimi, manta akim ami miri itamatama ga akado kemi ngan gid panua toa lolod paeamao ngan gimi. Be oangga panua tipaeabu ngan gimi ngan posanga papaeamao, manta akado posanga kemi ngan pamatuanga gid. Ta oangga tikado paeamao ngan gimi, manta araring ngan luanga gid. Be oangga eaba eta ipoda papam, pul papam iadag ga ila pan pade. Be oangga eaba eta ipaeaoa lem pononga gaot aea, eao dangadangan tinim aea pononga pan mao. Be oangga sai igaugo ngan lem danga eta, ta bada pan. Be oangga sai ipaeaoa lem danga sisid, irangrang ngan eao parpar ngan aea kolinga mulian mao. Saoa kadonga akim gid panua tikado ngan gimi, akado bedaoa ngan gid pade. Be oangga gimi akimkim gid panua kekelegid toa tikimkim gimi, eine sai ga ilasu gimi? Ngansa gid panua kadonga sasat ad pade tikimkim gid panua toa tikimkim gid. Be oangga akado kemi ngan gid panua kekelegid toa tikado kemi ngan gimi, eine sai ga ilasu gimi? Ngansa gid panua kadonga sasat ad pade tikakado tota bedaoa. Taine ne arala aea, ikamado ga isibo ei? Ikamado ga iposa pan taine oa? Eine paeamao. Be manta akim ami miri itamatama ga akado kemi ngan gid. Be alongean lemi danga sisid ga ila, be lolomi ede ga ede ngan aea kolinga mulian mao. Ngan kadonga toa bedaoa, gimi ga abada lasunga kapei ta ipasolan mambe gimi gergeu ton Deo. Ngansa ei ilolo marum ngan panua papaeamao. Manta lolomi isat lalaede mambe Tamami ilolo isat. Iesus, pasolan gai ngan edap. Gimi aselele gid panua padengada mao, ta Deo ga iselele gimi mao pade. Asamum panua led kadonga sasat, ta Deo ga isamum lemi kadonga sasat pade. Akado lemi mamaron pagid panua, ta Deo ga ikado ele mamaron pagimi. Ngansa saoa kadonga gimi akakado ngan gid panua, eine Deo ga ikado lalaede ngan gimi pade. Irangrang ngan eaba eta imata sususu ipasolan edap ngan eaba ede pade imata sususu mao, ngan kado titab ga tisulug babaeai. Eao kado mado gera sakirkir kakauede ienono oaem ede pade imatai, be gera abei kapnami toa ienono eao matamiai na mao? Gai akim eao toa patautene. Deo ikado kemi ngan taine toa ipopo eao ga iparur go. Mao, be Deo ikado kemi tau ngan sapadua tinasi ele posanga. Gau nakim naoatai ngan eaba toa ne. Eao oangga ei Kristus?" Io, Parisi ede ibeta Iesus ngan ila ian toman ngan ei. Tota ila idudunga eaba toa ele lumaeai ta idio imado ngan eaneannga. Leg gergeu, ala gaot ta atitiau. Alongo leg posanga, na? Be taine ede kadonga sasat aea inam. Taine toa ga ikado mado? Be Parisi toa ibaba Iesus ngan eaneannga oa igera taine ikado toa bedaoa ta ikeo iloleai bedane, "Gera, oangga Iesus ibada Deo iaoa tautaunga, eine ga iuatai ngan taine sai toa isibo ei, ga ele kadonga madongan. Ngansa ei taine kadonga sat aea." Saimon, longo ninipunga ga oaine. Eaba ede ilongean ele pat ta panua rua tiuanana. Ede aea gigi iuot 500, ede pade aea gigi iuot 50. Be gisirua tirangrang ngan kolinga ad gigi mao. Tota isamum gisirua ad gigi. Io, sai ngan gisirua ikim eaba toa kapei tau? Naoangga eaba toa aea gigi kapei ne ga ikim ei tau. Eao posa tutui. Gera, nadudunga lem lumaeai, be eao sigiri aeg eta mao. Be taine toa ne isigiri aeg ngan imata sul ga ila un. Eao busum papag eta mao, be taine toa ne ikaput ngan busumnga aeg mao. Ga pade, eao tok bude eta ga idae laborageai mao. Be ei itok bude iuad kemi ga idae aegeai. Tota nakeo pago, ei ele kadonga sasat toa busa oa, gau nasamum gid ga kus, ta ele kadonga kimnga aea kapei tau. Be eaba sai toa ele kadonga sasat kapei mao ga nasamum, ele kadonga kimnga aea ga kapei tau mao. Lem kadonga sasat nasamum ga kus. Eao lolom matua tau, tota Deo ibada go mulian. Lolom itarui ta la. Eaba toa ne sai ta iuangga isamum gid panua led kadonga sasat? Io, Iesus ila ta ipaola ato kemi ngan madonga Deo ibageai. Ga gid aluagau 12 tila toman ngan ei. Be taine edengada toa Iesus isere iriau papaeamao ngan gid tila toman ngan ei. Maria ngan tuanga Magdala, ga Ioana, gisingada Susana ga taine padengada. Gid tilualua Iesus ga ele aluagau ngan ololnga ad annga ga danga padengada. Be Ioanes Paliliunga aea idaba madidnga kapei Erot ngansa iuai ele kadenge. Tota idol Ioanes ga idudunga ngan luma panasnga aea. Be Ioanes ele aluagau tipalongo ei ngan danga toa ngada oa Iesus ikado. Iesus ila tuanga Nail, be igera burua imate ede tibisi ga iuot. Eaba toa itna asape, be ele gergeu eta pade mao. Io, Maron toa ilolo isat ngan taine toa. Io, tota idol ibage ga idae ngan burua imate ta ikeo, "Leg eaba, dae." Io, eaba toa imate oa ker ga idae imado. Ta Iesus ibada ei ga ila pan itna. Ala beta ei. Eao eaba toa Deo iposa tautaunga ngan isula go ga nam, mao gai asanga eaba eta pade? Maron. Io, panua toa rua oa tila pan ta tikeo, "Maron, Ioanes isula gai ngan betanga eao, ngan eao eaba toa Deo iposa tautaunga ngan sulanga go ga nam, mao gai asanga eaba eta pade?" "Ala apalongo Ioanes ngan saoa danga gimi agera ga alongo. Gid panua matad susu tigeragera pade, be gid panua aed imate tilalala pade. Apa, soa gau ga nadae kepemeai. Ta patautene nagera Iesus." Dadanga itama ele isiran wit ipuapua dadangai. Be idanga ede itap ga idio edap isaleai, be gid panua tiuadoad, ga man tinam tianean ga kus. Be wit ipuapua idanga ede itap ga idio ngan pat, ta ipara ga idae, be mole mao imalai ga imate. Be wit ipuapua idanga ede itap ga idio ngan oaroaro aea gigi. Be oaroaro idae kapei, ta imol wit ga paeamao. Be wit ipuapua idanga ede itap ga idio ngan tano kemi, ta idae ga itautau iuot 100. Ikamado ga eao tatado oanenga itna pagid ipom somisomi? Deo ibada oatainga mumulnga pagimi ngan madonga ibageai. Be natado oanenga itna pagid padengada ta tiuot mambe posanga ga oaine: Matad igeragera, be tigera danga eta mao, ga tibada oatainga mao pade. Oanenga itna ipu ga bedane: Wit ipuapua eine mambe Deo ele posanga. Wit toa itap ga idio edap isaleai, eine gid panua tilongo Deo ele posanga, be Satan inam ta ipaeaoa posanga pagid, ngan kado lolod matua ngan ta Deo ibada gid mulian. Be wit toa itap ngan pat, eine gid panua tilongo Deo ele posanga ta tinid igelgel ngan. Be lolod matua kautede ga ila irangrang ngan tobanga iuot, tota lolod itnan Deo ga titap. Be wit toa itap ga idio ngan oaroaro aea gigi, eine gid panua tilongo Deo ele posanga, be lolod ede ga ede ga tikim tau danga tano aea, ta tiuot mambe abei itautau imatua kemi mao. Be wit ipuapua toa itap ga idio ngan tano kemi, eine gid panua tilongo Deo ele posanga ga tikisi, ta timadid matua ngan ta tiuot mambe abei itautau kemikemi. Eaba eta itun lam ga irobi ngan ulo mao, ga idol ga idio mul ibuloloeai mao pade. Be ei ga idol ga idae masaeai ta panua tigera ele taranga. Ngansa saoa danga ienono mumulnga labone, eine muriai ga iuot masaeai. Alongo kemi posanga. Oangga sai ele oatainga kautede labone, muriai ga ibada oatainga kapei pade. Be oangga sai ele oatainga mao, saoa danga iuangga ikikisi, eine ga tibada mulian pan. "Maron, eao tnam ga am kakakau timadmadid gaot, be tiuangga tigera go." Sapadua tilongo Deo ele posanga ga tinasi, eine gau tnag ga ag kakakau. Io, ado ede Iesus idae oagaeai toman ngan ele aluagau ta ikeo pagid, "Taore ga tala ngan liu isal iadag." Tota tiuot ga tila. Gid tiladlado ga tila, be ei idio ieno. Be gid tiuaoan ei ta tikeo, "Maron! Maron! Teta pade tamate!" Ikaranga na, aoami tano ga idio. Lemi kadonga lolo matua aea sida? Eaba toa ne sai? Ei iposa ngan rai ga ngalu ta tilongo ilinge. Io, Iesus asingada ele aluagau tilado ngan oaga ga titnan Galili ta tila ngan liu isal iadag, ngan tibur togid Gerasa. Ei isulug labiai, be mole mao eaba ede ngan tuanga toa oa iuot pan, iriau papaeamao tital ei. Iesus, gergeu ton Deo Gadae Tau, eao ga kado mado ngan gau? Nabeta matua eao, aiai gau padam. Eao edam sai? Gau edag Ipom. Maron, sula gai ga ala ngan baba kilikilingi toa mao. Longean gai ga ala adudunga ngan gaea ipu ga boloma ne. Io, iriau papaeamao titnan eaba toa oa ta tila tidudunga ngan gid gaea. Ai, alua gimi! Amadid! Kado atap! Ta gaea ipu toa tilado manmanaeai ga titap perpereai ga tisulug eauiai. Alua gimi! Ta tiun eau ga timatemate. Tota eaba toa oa ilolo iluai mulian. Tnan gai ga la. Ala aluai ngan tibur toa ne. Eao borou isat am. Ala aluai. Tnan gai ga la. Be eaba toa iriau papaeamao titnan ei ikeo, "Ngan tibur isaoa eao la ngan, eine ga nanasi go. Longo ngan gau nala toman ngan eao." Luago mulian lem tuangai ta keo pagid panua ngan saoa danga Deo ikado ngan eao. Ta ei ibada ele aluagau ga titnan tibur toa oa ta kekelegid tila ngan tuanga ede ieda Betsaida. Be ipom kapei tilongo bedaoa ta tinasi ei. Ta ei itin igelgel ngan badanga gid ta iposa pagid ngan madonga Deo ibageai. Io, ado iuangga idil ta gid aluagau 12 tinam pan ta tikeo, "Sula gid ipom ga tila ngan gid tuanga ga tibur boloma, ta tiuol ad annga ga tilio tibur enonga aea, ngansa tibur toa ne naolka." Gid arangaranga toa oa dabad iuot mambe 5,000. Gimi apan ad annga. Gita ada bret lima ga ia rua mon ienono. Be Iesus ibada bret lima ga ia rua ta imata idae ga ila buburiai ta iposa kemi pan Deo ngan. Deo Gadae Tau, nasoa eao edam. Naposa kemi ila pago ngan kadonga gid annga ga iuot tanoeai. Ele uisinga ede, imata ede pade tau. Ta gid toa ngada oa tian ga itara gid, ta gid aluagau tigou annga ilialia, ta tinonoi ngan karei 12. Idio ta Iesus ei kekelen iraring, be ele aluagau tidio toman ngan ei, ta ibeta gid bedane, "Gid ipom tikeo ga gau sai?" "Panua edengada tikeo ga eao Ioanes Paliliunga aea, be padengada tikeo ga eao Elaija, be padengada tikeo ga eao eaba ede toa ibada Deo iaoa mugaeai idae mulian." "Be gimi, gimi akeo ga gau sai?" "Eao Kristus, Deo ele Eaba." "Akeo pan eaba eta pade ngan mao. Eaba Inat ga ibada ieieinga busa, ta gid ga tipul murid ngan ei, ta tirau ei ga imate. Be ngan ado tol aea, ei ga idae mulian." How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Gimi anam anasi gau. Gau ga nanasi eao, be longean gau ta nakisi leg panua baged, ga kus ta natnan gid. Eaba ikikisi ado be imata kleng ga ila muriai, eine kemi ngan madonga Deo ibageai mao. Oangga sai ikim inasi gau, manta itnan ele kimnga tano aea, ta ibisi aea abei tabala ga inasi gau. Ngansa oangga sai imata kikisi ele madonga tano aea, ei ga imate. Be oangga sai imate ngan nasinga gau, ei ga ibada madonga kemi tautaunga. Oangga sai ibada danga toa ngada ne tanoeai be imate, ei ga isusu. Be ele danga sisid ga iluai madongan? Oangga sai maeamaea ei ngan gau ga leg posanga labone, muriai Eaba Inat ga maeamaea ei pan eaba toa oa. Nakeo tautaunga, panua edengada timadmadid toa nene ga timate maitne, be tigera madonga Deo ibageai iuot. Io, muriai ngan Iesus ikeo toa bedaoa, ibada Petrus ga Ioanes ga Jems ta tidae ga tila lusiai ta iraring. Ei idio iraring, be imata iuot ede pade ga ele danga sisid iuot bodbode ga mil ga mil. Mole mao, panua rua, Moses ga Elaija, per ga tiuot toman ngan taranga ta tiposaposa toman ngan ei ngan naurata iuangga ikado ngan tuanga Ierusalem, ga teta pade imate ta itnan tano toa ne. Eao ga parangrang Deo ele kimnga. Eao ga mate toa Ierusalem oa. Be Petrus iuatai ngan saoa iposaposa ngan mao, be ikeo pan bedane, "Maron, eine kemi ngan tadio nene. Longo ta gai akado palata tol eta, ede togo, ede pade ton Moses, ga ede pade ton Elaija." Be babanga ede inam laulau iloleai ta ikeo, "Eaba toa ne gau Natug, gau nasio ei, gimi alongo ilinge." Be gid timudan posanga ngan saoa danga tigera, ta ngan taun toaiua tikeo pan eaba eta ngan mao. Io, tisorir lusiai ga tisulug, be mole mao, eaba ede ibaba ga ila pan Iesus. Eaba paoatainga am, nabeta matua eao. Nam gera leg gergeu, ngansa ei natug ta kelede ne, iriau paeamao ikado ei. Nabeta matua lem aluagau ngan aea serenga, be tirangrang mao." Gimi lolomi matua eta mao. Papida namamado toman ngan gimi ga nabisibisi ami kadonga kulupulupu? Bada natum toa na inam pagau. Ta Iesus idaba iriau paeamao ta ikado kemi gergeu toa oa. Itin ga imata pade ta iuot kemi ne, eine kemi tau. Io, ado ede Iesus iraring, ga kus ta ele aluagau ede ikeo pan bedane, "Maron, paoatai gai ngan raring mambe Ioanes ipaoatai ele aluagau ngan." "Oangga gimi araring, akeo ga bedane, 'Tamamai, manta panua toa ngada ne tilolon ngan eao edam. Manta panua toa ngada ne timamado eao bagemeai. Eao pan gai ngan amai eannga labone mambe somisomi. Be samum lemai kadonga sasat, ngansa gai pade asamum kadonga sasat togid panua toa tikado sat ngan gai. Be longean tobanga eta ga iuot ngan gai mao.'" Abeta Deo somisomi ta ei ga ibada pagimi. Be ailoilo saoa danga pan Deo, ta gimi ga aot ngan. Be atintin atama, ta Deo ga irepe ngan gimi. Ngansa panua toa ngada ne tikim danga pan Deo ta tibeta, gid ga tibada. Be eaba sai iloilo danga sisid, ei ga iuot ngan. Be eaba sai itintin atama, Deo ga irepe ngan ei. Be sai ngan gimi, oangga inat ibeta ei ngan ia, eine ga ibada mota pan, na? Be oangga ibeta ei ngan kakatol, eine ga ibada apa pan, na? Tota oangga gimi lemi kadonga papaeamao, be aoatai ngan badanga danga kemikemi pagid lemi gergeu, eine Tamami buburiai ga iasal gimi ta ibada Itautau Tutui pagid panua toa tibeta ei ngan. Lolomi ede ga ede ngan lemi madonga mao, ga ngan ami annga mao, ga ngan tinimi aea pononga mao pade. Ngansa lemi madonga ga tinimi, eine danga kapei, be annga ga barikia, eine danga kapei mao. Gimi matami nanan gid man. Gid tiarum annga eta mao, ga tibada annga dadangai ga inam mao pade. Led luma eta ngan gornga ad annga mao, be Deo ipanpan gid. Gimi kapei tau ngan gid man. Be sai ngan gimi ngan ele kadonga lolo ede ga ede irangrang ngan isarung ado imata keleta ngan ele madonga tanoeai? Tota oangga arangrang ngan kadonga bedaoa mao, ikado mado ga lolomi ede ga ede ngan danga padengada? Matami nanan gid koko led paranga. Gid tiboko eta mao, ga tikado ad malo mao pade. Be sogonga togid koko iasal tau maron kapei Solomon aea sogonga. Gid koko tiparapara tiburiai labone, be sabale iman abei ibedbed. Ta oangga Deo ipasogo gid kemi toa bedaoa, eine ga idol tinimi aea pononga pade. Gimi lolomi matua kautede tau. Oangga lolomi matua kautede pade mambe mastet ipuapua kakauede ne, eine ga akeo pan abei ga oaine, ‘Pule oaroarom ta la madid tadiai,’ ta eine ga ilongo lingemi. Io, Iesus ikeo pagid ele aluagau bedane, "Paeamao tau ngan eaba sai idada gid panua ngan kadonga sasat. Kemi ngan tikaukau pat kapnami eta ga idae igagali, ta titado ei ga isulug tadi. Toa bedaoa ta irangrang ngan ikado ga gergeu eta itap ngan kadonga sat mao. Madonga Deo ibageai eine mambe saoa toa? Eine mambe maset ipuapua toa eaba ibada ta ila iarum aea dadangai. Idio ta ipara ga idae ta iuot abei kapei ede, ta gid man tinam tirau ad luma ngan ibogaboga." Eaba toa ne kemi ngan ibada oatainga pan Iesus. "Ikamado ga gimi aeanean ga aunun toman ngan gid panua takis ad ga kadonga sasat ad?" "Gid panua tinid kemi tila pan eaba keminga aea mao. Gau nanam ngan babanga gid panua tututui mao. Gau nanam ngan babanga gid panua kadonga sasat ad ta tipul lolod." "Keo pagai pade ngan madonga Deo ibageai, be posanga etangada pade?" "Amataud mao. Abada lemi pat ga ila pagid panua lululunga ad, be agor lemi danga sisid kemikemi buburiai ta irangrang ngan kus mao. Toa eoa gid panua lublubnga ad tirangrang ngan tilub mao, ga ngorongoro tirangrang ngan tipaeabu ngan mao pade. Ngansa oangga lemi danga sisid kemikemi ienono ngan tibur isaoa, lolomi pade inasi." Be taine ede imamado, iriau paeamao ital ei ga ibeberonga ngan aea rai 18, ta irangrang ngan imadid tutui mao. "Taine, dibala toa ne ipakala go pade mao." "Agera, ei eta kemi na! Eine uisinga ede!" "Oae, tasoa Maron ieda, tinig iuot kemi na!" Be madidnga ngan luma raring aea ilolo bake. "Namado bedaoa ag rai 18." "Ado 5 eine ado naurata aea. Gimi anam ngan gid ado toa oa ta tikemikemi ami dibala, be anam ngan Ado Earainga aea mao." "Gimi panua pakakanga ami! Ngan Ado Earainga aea, gimi kelede kelede ala paun lemi bulmakao ga donki. Be taine toa ne Satan ipakala ei ngan aea dibala ngan rai 18. Ikado mado ga nakemi ei ngan Ado Earainga aea mao, na?" Io, Iesus ilalala ga ila, be madidnga ede ibeta ei bedane, "Eaba kemi paoatainga am, gau ga nakado mado ngan badanga madonga kemi somisomi?" "Ikado mado eao oato gau eaba kemi? Deo kekelen ei kemi. Be eao oatai ngan Deo ele apu: Kado arala mao, pamate eaba ede pade mao, lublub mao, pakaka mao. Manta lolon ngan tamam ga tnam." "Irangrang ngan labone, gau nanasnasi gid apu toa ngada ne." "Danga kelede mon kado maitne. Longean lem danga sisid ta tiuol, ta bada lem pat ta oade pagid panua lululunga ad. Tota lem danga sisid kemikemi ienono buburiai." Io, eaba toa ilolo isat kapei, ngansa ei ele danga sisid busa tau. "Irangrang ngan kamel idudunga ngan salum aea baba mao. Lalaede toa bedaoa, eaba ele danga sisid busa irangrang ngan ibada madonga Deo ibageai mao pade." "Tota sai ga irangrang ngan ibada madonga kemi somisomi?" "Saoa danga gid eababa tirangrang ngan tikado mao, Deo irangrang ngan ikado." "Madonga Deo ibageai ga iuot ngeda?" "Oangga madonga Deo ibageai iuot, irangrang ngan gimi agaga matami ngan aea geranga mao. Ga pade, irangrang ngan panua tikeo ga bedane mao, 'Tota nene,' mao 'Tota eoa.' Ngansa madonga Deo ibageai ta ienono rabu ngan gimi. Ado ede muriai ga iuot, gimi ga lolomi minmin ngan geranga ado ede toa Eaba Inat imamado, be gimi ga agera mao. Ngansa ngan ado toaiua Eaba Inat inam, eine ga iuot lalaede mambe gla isamil ta igal mariamba iadag ga iadag. Be mugaeai ngan ei ga ibada ieieinga busa, ta gid panua labone ad ga tipul murid ngan ei." Irangrang ngan Deo ele apu idil eta isapa mao. Nakeo bedane pagimi ngansa gid panua mugaeai ad ga gid mamaron busa lolod iminmin ngan geranga saoa danga gimi agera, be tigera mao, ga tikim longonga saoa danga gimi alongo, be tilongo mao. Be gai ga akado mado? Deo ele laulau apu aea ikeo mado? Eao gera mado ngan? Eao manta kim am Maron Deo kapei tau ngan lolom, ga tautaudim, ga uram, ga lem oatainga. Ga kim oaem ede pade mambe kim go mulian. Kado toa bedane ta eao ga bada madonga kemi. Be gau oaeg ede pade sai toa? Eaba ede ila Ieriko, be edapeai panua lublubnga ad tiuot pan ta titakataka ele danga sisid ta tirau ei ga iuangga imate. Io, eaba ede tenainga aea inasi edap toa oa ga ilalala ga ila. Ei igera ei, be irip ngan ei ga idio iadag be ila. Toa bedaoa pade, eaba ede ngan gid Livai ilalala ga ila ngan tibur toa oa, ta igera ei, be ei pade irip ngan ei ga ila. Be eaba ede Samaria aea iuot pan. Ei igera ei ta ilolo isat ngan ei, ta imol aea tibun ta isoa ei ga idae ele donkiai, ta ibada ei ga ila ngan luma kaluae aea, ta idio imariala ngan ei. Io, ngan ado sae, ibada pat siliba rua ga ila pan luma itama ta ikeo pan bedane, ‘Eao mariala kemi ngan eaba toa ne. Be saoa pat eao tado ngan luangaeai, eine gau ga nakoli.’ Io, eaba toa tirau ei, eao oangga sai ngan gid tol iman eaba toa iuae?” “Eaba toa ilolo isat ngan ei.” “Gimi ala ta akado toa bedaoa pade. Alongean gid gergeu ga tinam pagau, be apaidi gid mao. Ngansa madonga Deo ibageai, eine togid gergeu toa bedane. Nakeo pagimi, oangga sai ilongean Deo ga iman aea maron lalaede mambe gid gergeu toa ne mao, irangrang ngan ibada madonga Deo ibageai mao. Oangga sai ikado kemi ngan gid gergeu toa bedane ngan gau edag, eine ikado kemi ngan gau. Ngansa oangga sai ngan gimi ieda mao ga idio gadio ngan gimi toa ngada ne, ei ga ieda iuot kapei.” Io, Iesus ipaboloma tuanga Ieriko, be eaba ede imata sususu imamado edap isaleai, be igaugau pat pagid panua. “Ae, madongan? Saoa iuot na?” “Iesus Nasaret aea ilalala ga inam.” “Iesus! Iesus! Iesus! Devit itub, uduan gau!” “Eao kim nakado mado ngan eao?” “Gau nakim matag pal pade.” “Tota matam pal. Eao lolo matua tau, tota matam iuot kemi pade.” “Gau nageragera pade. Gau ta nageragera pade! Tasoa Deo ieda!” Io, Iesus ilalala ga ila Ierusalem, be ibulou gid tuanga gereirei ga kapeipei toa edapeai oa, ta ipapaoatai gid panua. “Panalele gai ngan madonga Deo ibageai!” “Maron, pasulan gai ngan edap!” Io, Iesus idudunga Ieriko, be eaba ede ieda Sakius imamado. Ei madidnga togid panua takis ad ga ele danga sisid busa. Ei ikim igera Iesus, be irangrang mao, ngansa ei bolobolo, be ipom kapei tau. Tota ilado ga imuga ta idae abei fik ngan geranga ei, ngansa teta pade Iesus inasi edap toa oa. “Sakius, sulug manmanae ga nam, ngansa labone nanam namamado lem lumaeai.” “Gau leg lumaeai?” “Sai iuangga ila ei ele lumaeai?” Oana takis ad ga kadonga sasat ad. Gau ga napoka leg danga sisid, ta iadag nabada pagid panua lululunga ad. Be oangga napakaka eaba eta ngan badanga ele danga sisid, eine ga nakoli papange ga ila pan. Panama, eaba takis ga ipul mulian pat. Eine madongan? Labone Deo ibada mulian gid panua ngan luma toa ne. Eaba toa ne, ei pade iaoa kelede pan Abraam. Eaba Inat inam ngan ilonga gid panua tisususu ta ibada gid mulian. Ega, gita tadae ga tala Ierusalem, ta posanga toa ngada ne gid panua tibada Deo iaoa tibode ngan Eaba Inat, eine ga iuot tautaunga. Eine ga tidol ei ga idae pagid alu padengada bagedeai, ta gid ga tinging paeamao ngan ei, ga tipaeabu ngan ei, ga tipla ei, ga timui ei, ga kus ta tipamate ei. Be ngan ado tol aea, eine ga idae mulian. Io, Iesus ikado posanga toa ne ga kus ta idae ga imuga ga ila Ierusalem. Ipaboloma Ierusalem ta panua tingangar kapei ngan soanga Deo ieda. Tasoa Deo ieda gadae tau! Maron Deo ikado kemi tau ngan Maron kapei toa inama ngan ei ieda ne. Eao iaoa kelede pan Devit, ta easoa edam ga idae! Be gid Parisi edengada toa ipom lolodeai oa tikeo pan Iesus, "Eaba paoatainga am, daba lem aluagau." Nakeo pagimi, oangga gid mumun ga gid patpat tingangar. Deo ilolo itarui ngan gita, tasoa ieda gadae tau. Io, Iesus ipaboloma tuanga Ierusalem ta igera, be itang ngan. Man ga gimi aoatai labone ngan Deo ele edap lolo tarui aea inam pagimi. Be mao. Ngan ado muriai ga inam, ami miri itamatama ga tisuk pat ga iman daedaenga ngan lemi tuanga aea ala, ta tian liue ngan raunga gimi. Eine ga tipaeabu ngan lemi tuanga ga gimi danga lemi gergeu. Be eine ga titnan pat eta idae tatan pat ede pade mao. Ngansa gimi aoatai mao ngan ado toaine Deo iuangga ilua gimi. Io, Iesus idudunga ngan Deo ele luma aea ala. Be tikado Deo ele luma ga iuot mambe luma oalo aea, ta tibolol danga sisid toa eoa, be iuot mambe luma raring aea pade mao. Ede, rua, tol, pange, lima, magabed, 51, 52, 53. Deo ele luma iman luma raring aea, be gimi apul ga iman baba mumulnga aea togid panua lublubnga ad. Taingata gid masilau! Apalua ei! Apalua ei!" Ababa gid madidnga ga tinam! Gau nalongo panua busa tiuato ei maron kapei na. Maron kapei? Ei maron togid panua lululunga ad. Gai agera gid panua toa bedane somisomi. Eine tinam ngan tikado led posanga ga kus ta timukur ga tila. Be panua busa tau tinasnasi ei ado ga ado, be tikim ei kapei tau. Be gid tikeo ga ei maron kapei. Alongo, oangga apakala ei mao, eine gimi ga amadid ngan posanga kapei. Tautaunga, gita manta taluku eaba toa ne. Gid kapeipei Iuda ad tigera Iesus iposa somisomi pagid ipom ga gid panua toa tinasnasi ei dabad idae ga ila kapei, tota lolod paeamao tau ngan ei. Iesus imadid Deo ele lumaeai ta igera asape lululunga aea ede idol ele pat gereirei rua. Asape lululunga aea toa ne ele tenainga iasal gid toa ngada oa led tenainga. Ngansa gid led danga sisid busa, be tidol led tenainga ga ila. Be asape toa ne ele danga sisid imata karanga mao, be idol ele pat eaneannga aea toa ngada oa ga kus. Keo pagai, sai idol go ga isula go ngan kadonga naurata toa ne? Gau pade nabeta gimi, paliliunga toa Ioanes ikado, eine inam buburiai ga inam, mao pagid eababa? Takeo mado? Oangga takeo ga inam buburiai ga inam, eine ga ikeo ga, "Ikamado ga lolomi matua ngan ei mao?" Oangga takeo ga inam pagid eababa, gid ipom ga tirau gita ngan pat. Gid tiadi mambe ei ibada Deo iaoa. Gai aoatai mao ngan inam sida ga inam. Gau ga nakeo pagimi mao pade, ngan sai idol gau ngan kadonga naurata toa ne. Io, Iesus itado oanenga itna pagid ipom bedane, Eaba ede iarum dadanga oain ta idol ga idae pagid ele panua naurata ad bagedeai. Ta ei ila idio imado ngan tibur ede pade mole. Io, oain aea laoe iuot, ta isula ele paeaeanga ga ila ngan badanga oain itautau etangada ila pan. Be gid panua naurata ad tirau ei ta tisere ei ga ilua isapaean. Io, isula ele paeaeanga ede pade, be tirau ei pade ta tisere ei ga ilua isapaean. Io, isula ele paeaeanga tol aea ga ila, be tipaeabu ngan ei pade ta titado ei ga iuot ga ila. Idio ta dadanga itama ikeo, 'Gau ga nasula natug toa nakim ei, be gid ga tilolon ngan ei, mao madongan?' Be gid panua naurata ad tigera ei ta tikeo, 'Eaba toa ne ga ibada danga sisid toa ngada ne ton itama. Tarau ei ga imate ta danga sisid toa ngada ne iman leda.' Tota titado ei ga iuot ga ila ta tirau ei ga imate. Io, dadanga itama toa ga ikado mado ngan panua naurata ad toa oa? Eine ga ipaeabu ngan gid ta idol dadanga ga idae pagid panua padengada bagedeai. Tota ikado mado Deo ele laulau ikeo, 'Pat toa ne gid panua tikakado luma, titado ga iduaea. Be labone iman luma aea kisinga. Sapadua titab ga tidae ngan pat toa ne, eine gid ga krau ga krau. Be oangga pat toa ne itap ga idae ngan eaba sai, eine ga ibibi ei ga imaraka.'" Eaba paoatainga am, gai aoatai mambe lem posanga ga lem paoatainga itutui. Be eao lem kadonga ngan panua toa ngada ne lalaede. Be somisomi eao nasi posanga tautaunga ta paoatai gid panua ngan Deo ele edap. Be keo pagai, eine itutui ngan dolnga takis ga ila pan Kaisa, mao madongan?" "Apasolan pat eta pagau." "Sai toa ianun ga ieda ienono ngan?" Tota danga ton Kaisa, abada ga ila pan Kaisa. Be danga ton Deo, abada ga ila pan Deo." Ta gimi akeo madongan?" Io, ado kapei iuot ngan gid Iuda tian bret aea yis ienono ngan mao, be manta titotoi sipsip Pasova aea ngan ado toaiua. Ta Iesus isula Petrus ga Ioanes ngan tila tikormot danga sisid Pasova aea ngan gid tian. Gau lolog ikim tau ngan eannga annga Pasova aea toa ne toman ngan gimi mugaeai ngan nabada ieieinga. Nakeo pagimi, gau ga naean annga toa ne pade mao ila irangrang ngan madonga Deo ibageai ga iuot." Idio ta ibada loba ta iposa kemi pan Deo. "Naposa kemi ila pago, eao Maron ngan bubur ga tano. Eao kekelego kado abei oain itautau ga iuot. Gimi abada loba toa ne ta gimi kelede kelede aun ngan. Ngansa nakeo pagimi, irangrang ngan aun oain isul pade mao ila irangrang ngan madonga Deo ibageai ga iuot." Idio ta ibada bret ta iposa kemi pan Deo. "Naposa kemi ila pago, eao Maron ngan bubur ga tano, eao kekelego kado bret ga iuot tanoeai. Eine gau medamedag toa natumian ga ila ngan luanga gimi. Akado bedane ta matami nanan gau." Loba toa ne iparangrang posanga pau toa Deo irau ngan gau singig. Eine itoki ngan luanga gimi. Be ega, eaba iuangga idol gau ga nadae ag isat bagedeai ta imamado popouiai ne. Tautaunga, Eaba Inat ga inasi edap toa Deo isio ei ngan. Be paeamao tau ngan eaba toa idol ei ga idae aea isat bagedeai. Ta ele aluagau tibetabeta pol ngan gid ngan sai ga irangrang ngan ikado toa bedaoa. Be sai ngan gimi iuangga iuot kapei, ei manta iuot mambe eaba ieda mao. Ga eaba sai imugamuga ngan gimi, manta iuot mambe lemi paeaeanga. Ngansa sai kapei, eaba imamado popouiai mao eaba igalgal annga? Be gau namamado rabu ngan gimi mambe paeaeanga ngan gimi. Be somisomi oangga tobanga isaoa iuotot ngan gau, gimi amadmadid toman ngan gau, be atnan gau mao. Tota gau ga nadol gimi ga aman mamaron, lalaede mambe Tamag idol gau ga naman maron. Ngansa muriai oangga naman maron kapei ga danga toa ngada ne ienono bagegeai, nakim gimi aun ga aean leg popouiai. Ta gimi ga amamado ngan lemi mul mamaron aea, ta amugamuga ngan gid lum 12 togid Israel. Sai ga idol go ga nadae am isat bagedeai? O Saimon, Saimon, longo. Satan ibeta ngan tobanga gimi, be gau nararing ngan luanga eao. Ta lem kadonga lolo matua aea irangrang ngan itap mao. Be oangga eao lolom iluai mulian, ta eao pamatua oaeoaem lolod pade. Maron, gau naoangga nala ngan luma panasnga aea ga namate toman ngan eao pade. Petrus, labone kokako itang maitne, be eao ga paisiamo patol ngan oatai gau mao. Ngan ado toaiua nasula gimi ga ala sapaean, apapauis ngan danga etangada? Mao. Be labone oangga sai ele pat ga bisinga ga didi ienono, manta ibada. Ngansa Deo ele laulau aea posanga iuot tautaunga ngan gau bedane, 'Gid panua tiuangga ei ede ngan gid panua kadonga sasat ad.'" "Maron, gera! Gid iparaunga aea rua tota eko." Eine ikaranga. Be gid kapeipei tenainga ad ga apu ad tiliolio edap eta ngan tipaeabu ngan Iesus, be aluagau ede ngan gid 12, Iudas Iskariot, Satan idudunga iloleai. Ta Iudas iposa pagid kapeipei Deo ele lumaeai ngan dolnga Iesus ga idae bagedeai. Io, Iesus inasi kadonga mambe somisomi ta iuot ga ila ngan bereo Oliv, be ele aluagau tinasi ei. Araring ta irangrang ngan atap ngan tobanga mao. Be tiuol Iudas ngan pat 30 ngan dolnga ei ga idae bagedeai. Iesus iuatai ngan ele matenga ngan samumnga gid panua led kadonga sasat ta inam boloma. Ta idio ikor iae ga iraring. "Apa, Apa, oangga eao kim, ta bada loba ieieinga aea toa ne ila aluai ngan gau. Be nasi leg kimnga mao. Nasi eao lem kimnga." Idio ta anggelo ede bubur aea iuot pan ta ipamatua ei. Be ei ilolo iketi tau ta iraring matua pade, be aea kasiksicnga itap ga isulug mambe sing ipatpat teng ga teng ga isulug tanoeai. Io, iraring ga kus ta idae ga iluai mulian pagid ele aluagau, be igera gid tienono. "Ikamado ga aenono? Adae ta araring, ta irangrang ngan atap ngan tobanga eta paeamao mao." O Iudas. Eao busum papag, ta oangga dol Eaba Inat ga idae aea miri itamatama bagedeai na? "Maron, eao kim gai aket gid ngan didi?" "Ae, ikaranga." Ga kus ta isibo itanga ta ikado kemi ei. Gimi anama aluku gau mambe eaba lublubnga ede na? Ado ga ado namamado toman ngan gimi toa Deo ele lumaeai, be aluku gau mao. Be ado imata toa ne eine gimi lemi ado imata ngan dodomi ura kapei. Tota ele aluagau toa ngada oa titnan ei ga tiaoa alele. "Aluku ei." Io, tiluku Iesus ta tibada ei ga ila ngan luma ton eaba kapei tenainga aea. Be Petrus inasnasi ei, be idio aluai tede. "Amariala kemi ngan ei." Gid panua paraunga ad tibada ei ga ila ngan tibur panasnga aea, ta tigalinge ngan ei mambe ei maron kapei togid Iuda. Eine pononga ede mambe gid mamaron led." "Eao ga lua gai, ta bada gai mulian na?" Petrus imamado boloma ngan dinga, be taine paeaeanga ede igera ei ta imata inono ei. "Eaba toa ne toman ngan Iesus pade." "Taine, gau naoatai ngan ei mao." Io, tigalgalinge sat ngan Iesus. "Gai eao lem paeaeanga, na?" "Patautene matam idae ga inam pagai, ta eao naman mado?" Idio ta eaba ede pade igera Petrus. "Eao pade ede ngan gid." "Mao, gau mao." Be ila ga kus ta eaba ede pade iparpar ngan posanga ta ikeo ga, "Tautaunga eaba toa ne toman ngan ei, ngansa ei Galili aea pade." "Mao, eao pakaka." "Gau naoatai ngan saoa danga eao posaposa ngan ne mao." Ta Maron ipul imata ta imata inono Petrus. Be Petrus imata nanan Maron ele posanga pan bedane, "Labone kokako ga itang maitne, be eao ga paisiamo patol ngan oatai gau mao." Io, Petrus iuot ga ila gaot ta itang paeamao. "Maron, lolom isat ngan gau, ta samum leg kadonga sat. Eao oatai mambe ga gau nakim go." Mugaeai tibutibug tipul murid ngan eao, ta lolom bake ngan gid. Be titangtang ga ila pago, ta lolom isat ngan gid, ngansa eao kim gid kapei tau, ta samum leg kadonga sat. Tota ngan eao lem kimnga, lolom isat ngan gau pade, ta samum leg kadonga sat. Io, tiraurau Iesus, ta tikaukau imata ngan malo, ta tibetabeta ei bedane, "Eao bada Deo iaoa, na? Sai irau go?" "Keo pagai, sai ga irau go pade?" "Karanga, abada ei ga ila pagid panua patutuinga posanga ad. Manmanae! Dae ta la!" Gid madidnga togid Iuda ga gid kapeipei tenainga ad ga apu ad tila tiluplup ngan patutuinga posanga, be tibada Iesus ga ila imadid matadeai. "Oangga eao Kristus, keo pagai." "Oangga nakeo pagimi, irangrang ngan aeadi leg posanga mao. Ga oangga nabeta gimi, eine ga akoli leg posanga mao pade. Be Eaba Inat ga idio imamado ngan Deo toa iura kapei tau ibage oatai." "Tota eao Deo Inat, na?" "Eine gau, be gimi akeo bedane." "Eine posanga paeamao ngan Deo." "Ikamado ga tailoilo panua padengada ngan solnga eaba toa ne? Patautene talongo posanga toa ne iuot iaoai." "Abada ei ga ila pan Pailat." "Be, be, abada ei ga ila." Idio ta gid kapeipei toa ngada oa tidae ta tibada Iesus ga ila imadid Pailat imatai. Gimi asol ei ngan saoa posanga? Gai agera ele idil paeamao. Gai agera eaba toa ne iuangga ipabuobuo alu togai. Gau naot ngan eaba toa ne ele idil eta paeamao mao. Ikeo pagid ngan dolnga takis ga ila pan Kaisa mao, be ikeo ga ei Kristus, maron kapei ede. Eao maron kapei togid Iuda, na? Eine mambe eao keo. Matamata ele naurata toa ne iuot Galili, ga ilalala ga inam irangrang ngan toa eko pade. Galili? Ei eaba Galili aea na? Tota tadol ei ga idae Erot ibageai. Ei imamado Ierusalem na? Abada ei ga ila pan Erot. Io, Erot igera Iesus ta itin igelgel kapei, ngansa ilolo ikim ngan geranga ei. Ngansa ei ilongo aea ninipunga ta ilolo iminmin ngan geranga uisinga eta pan. Gau nakim tau ngan geranga eao. Tikeo ga eao kado uisinga. Eine tautaunga? Eao rangrang ngan pasolan gau ngan uisinga eta? Kado gau leg uisinga eta. Eaba kapei, ei ipabuobuo gid ipom. Ikeo ga ei maron ede. Eaba toa ne, ei maron? Ga kus ta Erot iaoa ibiu ei ga igalinge paeamao ngan ei. Eao maron. Arau ei! Sula ei ga iluai mulian pan Pailat, eine ei ele tibur. Ei ikado kadonga eta paeamao ngan tarau ei ga imate mao. Tota gau ga napanas ei, ga kus ta nalongean ei ga iuot. Longo, eao manta longean eaba eta inam pagai ngan eaneannga toa ne. Longean Barabas ga inam pagai, ta rau eaba toa ne imate, ngansa ei ikeo ga ei maron kapei. Atoto ei ngan abei tabala. Ikamado ga apaeabu ngan ei? Ele idil eta paeamao mao. Pamate ei! Tota Pailat ikeo ga timui Iesus. Pakatutu ei ngan abei tabala! Pailat, eao naurata ngan saoa? Apataka ei ngan abei tabala! Be gid tingangar parpar tau ta tiposa matua pan ngan patotonga ei ngan abei tabala. Ta Pailat irau posanga ngan nasinga linged, Be eaba toa ila ngan luma panasnga aea ngan ele kadonga paraunga ga pamatenga, Pailat ilongean ei ga iuot. Be idol Iesus ga idae pagid panua paraunga ad bagedeai ngan tila tikado mambe gid ipom tikim. Aluagimi, asaoa edap, alalu ei. Kos ga aluagimi. Krikala, krikala. Kos ga aluagimi, alalu ei. Krikala. Alalu ei. Kos ga aluagimi. Alalu ei. Dae madid! Dae madid! Eao edam sai? Gau Saimon Sairini aea. Bisi aea abei tabala. Alalu ei! Asaoa edap! Kos ga aluagimi! Alalu ei! Be ipom kapei tinasi ei, ga gid taine pade tinasi ei, be lolod isat ga titangtang. O, gai lolomai sat ngan eao, Maron. Un, un. Gimi taine Ierusalem ami, atang ngan gau mao, be atang ngan gimi mulian ga lemi gergeu. Ngansa oangga tikado bedane ngan abei ikatinge pau aea eau, eine saoa ga iuot ngan abei misi? Gai araring ngan eao, ta Deo ilua go. Madid ga nene! Ala! Ala! Manmanae! Akado gereirei ngan saoa? Ala! Ala! Manmanae! Ala! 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 Manmanae! Tota eao la! Tipatoto Iesus ngan abei tabala asingada panua kadonga sasat ad rua, ede ngan ibage oatai, be ede pade ngan ibage angas. Adada ei ga idae. Agalipu ga matua. Adada oaro mulian. Apa, samum led kadonga sasat, ngansa tiuatai mao ngan saoa danga tikakado." Be gid madidnga aoad ibiu ei. Ei ibada mulian panua padengada. Ikamado ga ilua ei mulian mao? Be gid panua tila ga tinam, tipaeabu ngan Iesus ieda ta tikeo, "Eao Kristus na? Tota lua eao mulian ta sulug." Eine maron kapei ele danga sisid. Eine gau leg, bagem ngan. Bada pagau, iman leg. Ataka mao, tasalisali ngan. Idio ta gid panua paraunga ad tipotapota ele danga sisid, be tikado salisalinga ngan aea badanga. Ega, gau namuga, muriai ga gimi. Eao matam eababa, eao somisomi mugamuga. Be gadae ngan aea abei tabala tibode aea posanga bedane, "Eine Maron kapei togid Iuda." Be gid panua paraunga ad tinam boloma ta tigalinge paeamao ngan ei pade. "Oangga eao maron kapei togid Iuda, ta lua eao mulian." Tiuangga tipaun ei ngan oain isul meleoleonga. Eao Kristus na? Tota lua eao mulian ga rua pade. Eao kamado mataud Deo mao? Gid tipanas gita. Eine tutui, be eaba toa ne ele idil eta paeamao mao. Iesus, muriai oangga eao ot maron kapei, ga danga toa ngada ne ienono eao bagemeai, be matam nanan gau. Naposa tautaunga ila pago, labone eao ga mamado toman ngan gau ngan Deo ele tuanga kemi. Eiua arobar, be tibur toa ngada oa iuot dodom ga irangrang ngan lailai ngan ado imata tol. Be malo kapitnami toa Deo ele luma iloleai oa itakai ga iman rua. Apa, nadol tautaudig ga idae eao bagemeai. Be madidnga paraunga aea togid Rom igera danga toa ngada ne iuot ta isoa Deo ieda ta ikeo, "Tautaunga, eaba toa ne ei eaba tutui." Iosep Arimatea aea ei ede ngan gid panua patutuinga posanga ad, be ilolo kelede ngan posanga toa tirau ga tikado ngan Iesus mao. Ei ila pan Pailat ta ibeta ei ngan badanga Iesus ipat. Ta isoa ga isulug ta idol ga idudunga ngan denga ede tilei ngan pat kapei ibaba. Be teta pade Ado Earainga aea iuot. Be gid taine toa tilalala toman ngan Iesus Galili ga tinam, tinasi Iosep ta tigera denga toa oa ga Iosep ipaeano Iesus ipat madongan. Irangrang ngan gai adudunga pade? Akeo ga agera Maron ipat. Goibe, be gita manta tala, teta pade Ado Earainga aea iuot. Ga kus ta tiluagid mulian tuangai ta tikoromot danga sisid ga bude iuad kemikemi ngan tisama ngan Iesus ipat. Be ngan Ado Earainga aea tiaragid, mambe Deo ele apu ikeo ngan. Io, gaga itakai ngan ado toa inasi Ado Earainga aea, ta gid taine tibada gid danga iuad kemikemi toa tikoromot oa ta tisogou ga tila dengaeai. Be tigera pat kapei toa ipakala denga iaoa imapul ga ila. Tidudunga denga iloleai, be tigera Maron Iesus ipat mao. Idio ta lolod ede ga ede ngan saoa danga iuot, be mole mao tigera panua rua timadmadid boloma pagid, be led danga sisid mil ga mil tau. Ikamado ga alilo eaba imata bibita rabu ngan gid matemate? Ei nene mao. Idae mulian o. Matami nanan ele posanga bedane, ‘Eaba Inat, eine ga tidol ei ga idae pagid panua papaeamao bagedeai, ta tipatoto ei ngan abei tabala, be ngan ado tol aea, ei ga idae mulian.’” Ta gid taine matad nanan ele posanga, ta tiluagid dengaeai ga tinam, ta tipalongo gid aluagau ngan danga toa ngada ne. Pat imapul ga ila, be gai adudunga dengaeai, be Maron ipat, ienono mao. Ai madongan? Ipat ienono mao, na? Anggelo rua tiuot pagai, be led danga sisid mil ga mil, ta tikeo ga, ‘Ikamado ailoilo eaba imata bibita rabu ngan gid matemate?’ Be tiadi gid taine toa led posanga mao. Aeadi gai! Denga toa kopkop! Maron ipat ienono mao! Petrus, manta eadi gai! Petrus idae ta ilado ga ila dengaeai, be igera malo kekelen ienono. Tautaunga, Maron idae mulian ngan ele matenga. Ei iuot pan Saimon na. Be gai agera ei toa idapeai, be aoatai ngan ei sai mao. Eine lalaede mambe gai akeo pagimi. Deo ele kadonga lolo tarui aea idio pagimi. Ikado mado ga amataud ga lolomi ruangada? Gau tota eko. Gimi agera bageg ga aeg, be asibo gau ta agera. Lausio eta imedameda mambe gimi agera ngan gau ne mao. Oadla nakado posanga motean pagimi ga bedane: Deo ele laulau aea posanga toa ngada ne ngan gau eine ga iuot tautaunga. Aea posanga ga bedane: Kristus manta ibada ieieinga ga imate, be ngan ado tol aea ga idae mulian. Be ngan ei ieda, ato toa ne manta ila ngan tuanga Ierusalem ga ila irangrang ngan gid alu toa ngada ne tanoeai, ngan gid panua manta tipul lolod ta Deo isamum led kadonga sasat. Be gid danga toa gimi agera ne, manta apalongo ngan. Be ega, gau ga nasula Itautau Tutui ga inam pagimi. Be gimi ga adio amamado Ierusalem ga ila irangrang ngan Deo irobi gimi ngan iura kapei. Idio ta Iesus ibada ele aluagau ga tiuot ga tila boloma ngan tuanga Betani, ta isoa ibage ga idae ta ipamatua gid. Io, ipapamatua gid maitne, be itnan gid, ta Deo ibada ei ga idae ga ila buburiai. Deo idol gau ga naot Maron ngan danga toa ngada ne buburiai ga tanoeai. Tota gimi ala apalongo gid alu toa ngada ne tanoeai ta tilongo lingeg ga tinasi gau. Be apaliliu gid ngan Tamada ieda, ga Inat, ga Itautau Tutui. Ta apananale gid ngan leg paoatainga toa ngada ne nababada pagimi. Be alongo, gau namamado toman ngan gimi toa somisomi ne ila irangrang ngan tano toa ne isapa. Denga toa tidol Iesus ipat ngan ienono kopkop. Ngan ado tol aea, muriai ngan tipatoto ei ngan abei tabala, ei idae mulian ngan ele matenga. Ei imata bibita, ei iuangga inam imamado lolomeai. Ikeo ga bedane, "Gau ipu ngan daenga mulian ga mata bibita. Oangga sai ilolo matua ngan gau, ei ga imamado. Be oangga imate, ei ga ibada madonga kemi." Iesus ele daenga mulian iuot ngan rai 20 ila na, be labone ta imamado maitne. Mugaeai ga inam, eaba eta ele posanga ga iura kapei mambe ei mao. Maron kapeipei ga madidnga matad ede ga ede tiuot ga timatemate ga tila o, be Iesus kekelen imamado ga irangrang ngan labone. Rabu ngan panua toa ngada ne, mugaeai ga inam, eaba eta mambe ei mao. Eaba eta aea poponga mambe ga ei aea mao. Be Deo ele laulau ikeo ga Virgo Maria ipopo ei. Be eaba eta ele madonga mambe ga ei mao. Deo iura ibokoboko matua pan. Imamado tutui tau, be ikado kadonga sat eta mao. Eaba eta ikado uisinga mambe ei mao. Be eta ikado posanga mambe ei mao pade. Oangga sapadua tibada ei mambe ad Maron, ei ga isamum led kadonga sasat, ga ikim gid, ga ilualua gid ngan led madonga pau. Ngan tuanga isaoa ele ato ila ngan, gid panua tipul lolod ga tibada madonga kemi. Eaba eta pade ele matenga mambe ga ei mao. Deo bubur aea isula Inat toa kelede oa ngan badanga panua mulid ngan led kadonga sasat aea panasnga. Eaba eta idae mulian mambe ei mao. Ado tol muriai ngan ele matenga, danga kapei tau iuot. Ei idae mulian ngan ele matenga. Aea puponga ga ele madonga tanoeai ga ele matenga ga daenga mulian ipasolan mambe Iesus ei Deo Inat. Ei inam ngan badanga mulian panua toa ngada ne. Iesus toa ne imata bibita labone. Ei iuangga inam imamado lolomeai, ta isamum lem kadonga sasat, ta ipamatua go ngan lem madonga pau toman ngan Deo. Alongo ele posanga. Gimi panua toa kadonga kulupulupu ipaieiei gimi, gimi toa ngada ne anama pagau, ta gau ga nakado ga aearagimi. Gau edap mata, gau posanga tautaunga ga mata bibita ipu. Deo ele laulau ikeo bedane, "Panua toa ngada ne tikado kadonga sat ta tirangrang ngan badanga madonga ngan Deo ele taranga kapei oa mao." Ga pade, "Panasnga ngan panua led kadonga sasat eine matenga. Be Deo ele tenainga eine madonga kemi somisomi aea. Madonga toa ne inam pan Iesus Kristus ada Maron. Ngan Iesus ele matenga, ibada eao mulim ngan lem kadonga sasat aea panasnga. Patautene ei iuangga inam idudunga lolomeai." Gau tota eko, namadmadid Atama iaoai ta natintin. Oangga sai ilongo leg babanga ga irepe Atama ngan gau, eine ga nadudunga ta namamado toman ngan ei. Oangga eao kim madonga kemi somisomi aea, ga Deo ele kadonga kimnga aea, ga lem kadonga sasat aea samumnga, manta bada ei mambe Deo ele tenainga inam pago. Lolom matua ngan ei, ta bada ei ga inam idudunga lolomeai. Oangga eao kim toa bedane, tota raring, be lolom matua ngan Deo ele posanga, tota Iesus ga idudunga lolomeai. Raring kemi ede ga bedane, gau ga nararing mugaeai. Maron Iesus, gau eaba kemi mao. Lolog iminmin ngan eao. Kemi tau ngan eao mate ngan abei tabala, ngan samumnga leg kadonga sasat. Gau nakim eao man ag Maron, ta bada gau mulian. Nakim eao mugamuga ngan gau leg madonga. Lua gau ga naot eaba mambe eao kim. Amen. Oangga eao naman lolomeai lalaede mambe raring toa ne, tota nasi ngan leg raring toa patautene. Gau ga nakado raring toa ne pade, ta eao raring ta nasi gau. Maron Iesus, gau eaba kemi mao. Lolog iminmin ngan eao. Kemi tau ngan eao mate ngan abei tabala, ngan samumnga leg kadonga sasat. Gau nakim eao man ag Maron, ta bada gau mulian. Nakim eao mugamuga ngan gau leg madonga. Lua gau ga naot eaba mambe eao kim. Amen. Labone lolom matua ta raring toa bedaoa, tota Iesus idudunga tautaunga lolomeai. Eao ga oatai mambe ei inam idudunga tautaunga, ngansa ngan ele posanga, ei iposa tautaunga tota bedaoa. Ei isamum lem kadonga sasat ga kus. Tota eao bada madonga kemi somisomi aea. Eao Deo ele gergeu. Oangga eao kim lem madonga iuot kemi mambe Iesus iposaposa ngan, posaposa toman ngan ei ngan lem raring ado ga ado. Oato ele laulau somisomi ta ipasolan eao ngan edap. Somisomi eao luplup toman ngan gid padengada toa tikim ei ga tinasnasi ei. Ga pade, matam nanan gid ele posanga tautaunga. Gau namamado toman ngan gimi toa somisomi ne ga ila irangrang ngan tano toa ne isapa.